আমরা আজ 28 তারিখ। Chwng tini 28 tarik August 2022, chini Simna Block Committee YTF bai luajijak chwng bike rally khaimani. Obo tabukno chwng tabuk Hejamara phai sokpaikha. Chini warriors rok bebakno no hambai mario tini o jaga bike rally je phai manjak phainai jotto chini siklarokno. Bono karibo chwng Tripura hasteni jotto Tiprasarokno tinini bike rally ni bisingtwi chwng jotto lukurokno koinani muchungo. Phaidi chwng jotto thansa khe Bubagrani leadership o chini Tiprasa dopharokno phiyok laithani logi rilaianw hinwi se ang koboknani muchungo. Tinini bike rally ni naharmung amono je thinango chini Tiprasa dopha mwthangjaknani bagwi chini Tiprasa lukurokno chwng omono sai manrinani muchungo. Phaidi sal brum brum Bangladesh ni Tripura hasteo bodol bodol khai Bangladeshi rok kaui tongo. Abo nugui tongwi sidino tabuk sini nongni khao motok ya hwnkhe hai khe ba khao uansukmung phaiya hwnkhe chini thinang chini bwsa bwtwini. Je tini norok bike rally khaijakmani, tamno twi tini khaijak tongkha? Chini mo bike rally khaimani karon wngkha chini Greater Tipraland. Obono teibo kaham khe chini borokni bwkhao habrinani. Greater Tipraland tamoni bagwi chwng sani tong. Greater Tipraland sara Tiprasarok tei mwthangjagwi manliya. Karon je Tripura o chwng tongo, o Tripura o khe khaksa babisa khe unnoti wng tongkha, khaksa babisa o khe rang kaham kaham khe habwi tongkha. Tripura rajyoni budget 26,600 koti taka, ar yango Tiprasa elaka o khe 600 koti taka. Bwswk joratwi pheri tongkha. 72 bosor tini Tiprasarok omo hai khe mang thokokjakmang, thokokjakmang. Mo thokokjakna hoite yakaknani bagwi, yoknani bagwi, yoksanani bagwi chini Bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Debbarmani netritwe chwng alada rajyo naio, oro Greater Tipraland naio. Omo kunu jatini birudde ya, kunu dhormoni birudde ya, kunu somprodayni birudde ya. Ekmatro ektai kok wngkha chini fundamental right, chini je nagorik odhikar tongmani, sangbidhanik odhikar tongmani, Bharat Songbidhanni 2, 3 dhara je alada rajyo swkagwi mano, khlaiwi mano, o dabi se chwng naio. Obono twi chwng sara Simna elakao tini haino hai tei se chini elakani jonogon rokno kaham khe bongni bwkhao tamni bagwi Greater Tipraland nang chini jubok rok tei se tini rally khaiwi tini chwng tabuk lama lama thanglai tongo. Ebong abo simiya chini Tiprasa rokno ebong 4.5 bosorni swkang mwswng khrao je nesa mukto rajyo khaina hwnwi, nesa mukto chini yangni khai nini thangno Churaibari thangkhaino Churaibari jora se thangya yangni joto mwnam thangmani kasui narwgo. A kasujakma jagao Mongol bo kwlaikha 400 kg. Mongol IPFT neta. Bono khe bole romya. Ar ayangni hinkhe truck er truck. Ayangni hinkhe truck er truck. Nini tamo hwnai bono joto phekjaknai manwi chini Tripura habwi sara ta jubo somprodaino dongso khai tongkha. Kamai thangsinai. Delhi borok thwi tongo. Ta agi chwrai rokno chao ni kheno, chwla rok chao kheno, ta bwrwi rok bo chakha. Hinkhe obono kora kori obono sokto kwrak yak bai yapri romna wngthung. Ebong chwng omo sana naio, Mohanpuro je borok chini yang Simnao phalwi tongnai, Borkathalo phalwi tongnai, Obichorono phalwi tongnai, Gamsa Kapra phalwi tongnai, Lephungao phalwi tongnai, chwng bar bar chwng bumung mankha, sai mankha, bini dukano paijago. Bo ekjon montrini attiyo hwnwi bo kini romjakya. Borok khe koti koti ni bebsa khai tongo. Hingkhe tini rama lama kasulaikha jara anti drugs committee rok, aboni birudde khe police phainai bongno humki rwo. Othocho je phalnai bono khe jamai ador khlai bong yago lakh lakh rang chai tongo. Boni protibad chwng tini ma khaio. Ebong chwng omo sana naio, Mohanpuro je borok chini yang Simnao phali tongnai, Borkathalo phali tongnai, Obichorono phali tongnai, Gamsa Kapra phali tongnai, Lephungao phali tongnai, chwng bar bar chwng bumung mankha, sai mankha, bini dukano paijago. Bo ekjon montri ni attiyo hwnwi bo kintu romjakya. Borok khe koti koti ni bebsa khai tongo. Hingkhe tini rama lama kasulaikha jara anti drugs committee rok, aboni birudde khe police phainai bongno humki rwo. Othocho je phalnai bono khe jamai ador khlai bong yago lakh lakh rang chai tongo. Boni protibad chwng tini ma khaio. Ebong chwng naio shanti sompriti. Tini shanti sompriti boro tong. Tini Komolpuro jebabe khai nini Shantir Bazar, Halahali, nini Manik Bandar, Komolpuro jebabe chini borokno riphik riphigwi bukha. Chwng boni bagwi chwng chinta khainai. Khana chwng khub asa tongo. Oboni protibado, oboni bicharo chini bwrwi bwsano rape khaiwi, rape khaimani pore se chini borok taisa haikhe riphik riphigwi RSS rok jebabe khai riphik riphigwi bukha bazaro jotto mangso phalnai rok aswk bazar kotor Halahali bazar bwswk lengchi tengchi mane ri chum kwrwi khlaiwi ma kharbaikha. Oboni protibado chwng tini jubokrokno sanai, siklarokno sanai, bwrwirokno sanai, khana chwng nangkha khe chwngbo khana Khowai road chwngbo off khainai oboni dabite. Kaibwswk block no twi tini omtwi hai khe? Ekta block. Kaisa block. Omo hwnkhe Simna political block. Ekta kendro, Bidhan Sabha ekta kendro, obo hwnkhe ekta block. Sara Tripura o 44 ta block tongo chini. 44 ta Bidhan Sabha kendro o 2023 o chwng Tipra Motha Bubagrani dol chwng buto batainai ebong Tipra Motha no Tripura o chwng khomota phainai. Je norok to khna lahar kasunai hwnso. Phatar hasteni khna montri phai tongo. Abo sabo phai, sabo phai chwng semiya, chwng to chini mul kok wngkha chwng justice nai, justice. Chwng bichar naio. Chini borok bazar riphik bujaknai, borok khe semiya riphik bunai to RSS. A riphik bunai rok to BJP somorthok rok se. Borok khe semiya da bongni president phai tongo hwnwi. Phai tongo hwnwi sai mantwtwi, bai khe chini borok riphik borok santi se naina nang bwle na. Gotang abo chini borok chini sa sai, chini borok no sai buna thangtani, chwng hai mwkhang kuphur khun bukung bara, Manipuri suno kadului sibrak jakha. Borok bo khub dukhu nangjak tabuk. Oboni bagwino chwng o sabka saath sabka bikas no chwng biswas khaiya. Borok khe jumla sorkar, borokno tatal sao, jubok rokno tatal saka, bwrwi si burano tatal saka, 4-5 mas tabuk bwrwi si burarokni betongo bata habya, abo